Vondoag läs wie de Jeschicht Een weljet Hoat, jenomen ut Matäus 6, Varschen 1 derch 5. Lilly wia mootich, aus see äare Centen tald. See haud fa mearere Wäakjen aul äa Jelt toopjeschoont un nu haud see 2 gaunze Dollasch. Dit wia jenuach, daut see 1 Dolla no de Sindachschool äare Missions Collect jäwen kunn un 1 Dolla brucken kunn, toom sikj daut Molbuak kjeepen, waut see aul lang haud wullt. See haud schwoa jeschauft fa dit Jelt un see freid sikj, daut see waut haud toom no de Missions Collect jäwen, uk toom daut Buak kjeepen. Dän näakjsten Zemorjes, aus see bot de Kjoakj kjeemen, jinkj see jlikj no äare Sindachschoolstow. Mearere von de aundre Kjinja wieren aul doa. "Hallo, Lilly," roopt Jessie. "Hast du dien Jelt met fa de Collect?" "Jo, ekj hab," auntwuat Lilly. "Hast du?" "Jo, miene Mame, dee jeef mie 5 Dollasch toom en de Collect nenlajen. Es daut nich fein?" säd Jessie. Ea Lilly kunn eene Auntwuat jäwen, säd een aundret Kjint: "Miene Taunte jeef mie Jelt fa mien Jeburtsdach. Ekj doo uk 5 Dollasch jäwen. Un du, Lilly, woo väl deist du jäwen?" fruach Jessie. Lilly feeld sikj sea fonnich. Äa Jesecht wort gaunz root un see schämd sikj. Un 1 Dolla hieed sikj met eemol sea weinich. Stomad Lilly, "ekj hab bloos 2 Dollasch." Krakjt dan wia daut Tiet, met de Klauss auntofangen, un Lilly jinkj sikj dolsaten. Aus de Opfaschiew romkjeem, läd see äare 2 Dollasch doa sea sachelkjes nenn. Äa Hoat wia sea schwoa. Aus see no Hus fuaren, wort äare Mame daut fuaz en, daut Lilly nich sea mootich wia. "Lilly, waut es loos?" fruach Mame gaunz leeftolich. "Du wieescht ieescht zemorjes soo mootich. Waut es passieet, daut du nu soo trurich best?" Lilly vetald äare Elren, woo ar daut jegonen haud enne Sindachschool. "Ekj kaun daut nich vestonen," säd see. "Ekj jeef tweemol soo väl aus ekj ieescht sest wull. Ekj sull nu tweemol soo schaftich sennen, nich soo?" "Nich onbedinjt," auntwuat Mame. "Dän ieeschten Dolla jeefst du met een weljet, mootjet Hoat. Du haudst die daut Jelt selfst vedeent un du haudst die selfst väajetalt, dän Dolla no Gott to jäwen. Daut deetst du ut Leew fa am. Oba dän tweeden Dolla, dän jeefst du bloos, wäajen du wurscht haben, daut diene Frind sullen Goodet denkjen von die. Daut haud nuscht met Leew fa Gott to doonen. Un dien Hoat wia nich wellens, dän Dolla to jäwen." "Daut es rajcht," stemd Papa bie. "Ekj jleew, daut es nich goot, met aundre to räden von woo väl Jelt jie no Gott jäwen. Een jiedra saul sikj selfst eenich sennen, woo väl hee jäwen kaun un woo väl Gott well haben, daut hee jäwen deit. Un dan sull wie daut froo un mootich met een weljet Hoat jäwen. Daut es, waut Gott jefaulen deit, nich wan eena jäwen deit, soo daut aundre Menschen woaren goot denkjen von ons." Froagen. Wan du Jelt jäwen deist enne Sindachschool ooda enne Kjoakj, deist du daut, wäajen du jieren west Gott ieren doamet, ooda deist du daut, wäajen du jleefst, daut du motst? Ooda west du haben, daut aundre sellen denkjen, daut du een sea feina Mensch best? Gott jefelt daut sea, wan wie ut een dankboaret Hoat, ut Leew fa am, een Opfa brinjen no am. Oba hee es nich mootich, wan wie met een grunsjet Hoat jäwen. Hee well nich haben, daut wie sellen jäwen, wäajen aundre ons bemotten ooda wäajen wie wellen eenen gooden Nomen haben. Hee es mootich, wan wie werkjlich een frooet, weljet Hoat haben un wie jäwen bloos, wäajen wie am leewen un wäajen wie am ieren wellen. Onse Enstalunk en ons Hoat es Gott mea wieet aus ons Jelt. Dit meent nich, daut wie nich jäwen sullen. Een jietsjet Hoat es uk nich, waut Gott jefelt, oba waut wie jäwen, saul wie eene goode Enstalunk jejäft woaren. Toom utwendich lieren, 2. Korinta 9, Varsch 7. Een jiedra saul daut, waut hee sikj em Hoat väajenomen haft, met Freiden jäwen un nich bemott. Gott es dee goot, dee met Freiden jäwen. Jäw met een weljet Hoat. Jie sellen mildjäwrich sennen un nich em Hoat aufjenstich bliewen. Wan jie däm Herrn, junen Gott, jehorchen woaren, woat hee junt doafäa säajnen en aules, waut jie doonen. 5. Mose 15, Varsch 10. Sea dankscheen.